Bishing a tosha in Psalm 145. Psalm 145, page 75 in the Psalm book. Ardich mu mo years mori dan am bernich im gebrach, dat dan am een fest ver me klu, ardich mu gachla. And we can sing 5 verses to the Lord's praise. As we an Glasgow on the show, the child of Yano could be Connery, agus Christ the article agus an hokar suas, or mission a hokar suas on Halloween, Taragim in Hulganian Yansi. San you corner of Hogamach Piachu suas, agus Benuka Bridge and Rages, agus Biarka Moloch Dane Jeers on the Vahis Rain, says on the Viarste Vion to Heranga. Clown and name. Grudging caller in you, and if you an crash on the show. San you take a fist of a seal a hedge cafe. San your cal on an escute, a listen Hollywood conjugal dear fame, or less it to our nudas the nude, it is the high on Lord, 3 years a cleaster children. Johnny knew come here, she fan blasetanum. Het meesloch dias, agus yn orum sy'n naach hege na'r behe agus na'r cdi. Agus Johnny gymig gachynach in yw, y fan dolysjach dy ffocog na ffili, y chawm agus gymig a ffag a larog agus bwy ydy'r behe. Behenen is y tîn at y nasht,
agus leta chuidiochu cónar in Glasgow bhí sin craín cónar I chéile. Bíanach na ha tsain, sna ha Iesu fut o laif, sna ha féim o chost, bí ús yn malirú, bí gan chuidiochu, sgan níon, sgan gléir, agus gachan suas. Bíanach na tseilde chin a fúlog, ska ní go áitú hir san Manchester. Grú féin cónar na tseilde chin a caí agus y brón, lári chin fallú. Grú féin bíanachach na níchin sin, gachan agus y chuidiochu gachan a féim o chost gynnawse. Bíanach gach ní hel hianú son bhí chuidiochu glwc féin, man yn hospital, agus son bhí cymryd o lwg, agus son bhí chuidjian daine as yn hw, agus cónar sin bantram agus líchin, agus na cúramach me hymych o ffein a féimach as yn hw. Bíanach mwydyn ac yn gachu. Yn y stradyn, agus gyn gŵr ac gyniad chomors a féim o hac as yn hw, agus grwysini garir gédi suas a chawn agus gynir wrth a ddianw son chuidiochu, o'r a chwys man a sin I fenke ffasnes mis. Bí hénin is cónar in iniu, yn gydesach a sin crain cónar I chéile, man a sin góni man I chéile, nahad tar nef, gur nefich i'ch dana, gur nid i'ch dorio, gur nianach da holydd yn halw, mar a nir nef, Dafyr gan I niwr nar yn laio, agus magin i'r ffilgwyd, man y fangin o lwg ffil, sna ligsing an y mjöden, ach syrsing o nog, o'r yslat sy'r rio, y chwac agus y volod gysioli. Amen. Good morning, a very warm welcome to each and every one of you to our service this morning. The Gaelic service between 10 o'clock and the English service at 11:30. Next Sunday, the 4th of June, both the Gaelic services will be at the same time. The June Communion will be a joint Gaelic and English service conducted by the interim moderator, the Reverend Melvin Wood, on Sunday the 18th of June at 11:30. All the services can be viewed if you wish on YouTube, and you are very welcome both the Gaelic and the English. Should anyone wish to become a communicant member and wish to profess their faith and their love for the Lord, they can let me know or one of the elders. Now, should anybody request for baptism, they should also make themselves known, and they can speak to me or one of the elders. The sanctuary is open on Thursdays from 12 noon to 2 p.m. Please pray for those who are ill. We remember Tilly Macmillan, who indeed long-standing member, and Margaret MacArthur as well, and many others who belong to the congregation who are unable to attend the means of grace. We pray for Melvin Woods as the intermoderator of the congregation as well. The fabric outlook, there's an outbreak of dry rot, was found in the front stairway to the upper hall, and this has affected the ceiling and walls, but was hidden from sight by suspended ceiling. So as soon as the problem is identified, when plaster broke through, was suspended ceiling, contractors were called in, so therefore you can see what is required there within the building. These are the intimations that I have to hand. Hier clearly nu on the social of the own, we can now capture how this is the John's Gospel, chapter 21, at the beginning. In een in sin uitzichte, Jezus heen dus niet gestibel ik moet hij biddes, agus nooit zo nog heen. Van mij die hele Simon Peter, agus Thomas dan other Didymus, agus Nathanael of Cana Galilee, agus mich Zebedee, agus Ishel ik gestibel. Hut Simon Peter hu, ham ich doch Jezus,
o diad sy'n dis, pa sy'n i dod man i'r Hymich yd ymach, agos gaat y stiach dan blanket baw, agos gaat y lachgat ni et bych yn ein gysyn. Ach nwyd am afanting yn eisiau cach, hes i ys yn rhaid, gyda'r charol eisig ni gestibl gyda i ys y fawn, yn sy'n hwyd i ys yr yw, ach lawn y fel bier et bihagryf, rygyd i ead sy'n e, chanier. Agos hwyd eis yn hw, celig i fynd lion yn hw i gest yn hwnd agos diafsif. Helig i ad am ysyn, agos yn eis chaporig i ad a harig nes ond lion fyr ych yn eist. Ymysyn o'r iesti bod sy'n y bynafyn le eas yr ei Peter, ys ei hir na hawn. Yn eis nŵyd y chwol o Simon Peter gyda ein hir na hawn, chial eich o'ch dywch gyda yma, ar ffal fawr amlwch, agos hylig ei hyn awn sy'n fwyd. Hanig i gesti bod y eler am lond fig, o'r charwiad ffat o hyd, ach mae hymig da hyd laf cholle, y tarig i lian eist. Ymysyn nŵyd y hanig i ad eith cyd, hwnnw i ad gdias eich yn sy'n. Agos eas gyda chwydore, agos arall, o dias yr yw, hwgyf yn siob gen eas gyda lach sy'n fy nis, gael Simon Peter sŵs, agos harig ei lian gyda cyd. Lant ei eist fore, cyd agos leicid agos tri. Ach gyda fa wryd sy'n awn, gada ddysig yn hion, o dias yr yw, hygyd gafel ar gynad, ach ar o'ch di eich dynnu gen i gesti pel iori chi cwysy. Organist gyda ein hir na fawn. Yn sy'n hanig i ys agos lach ei ara, agos y gagaife, agos i ys mar yn hynta. A eisio yn is yn pres ywyd yn o i ys e hyn da iestibl yn iega eidi o'n y medef. Amen. Fydw sy'n un eisiau tŵcan yn hafartys. Bianich vinit yr hoch gyda. Bianich na hwlig hyn hawyd yn yw eingus yn byw. Jan sy'n taigol yr son cdias. Agos y son a sy'n y fan ffwch dias. Agos chopag sa sy'n y jan yw fas yn byw. Grwy ffein y gafan dys na tiolig hyn o hwnnw sio. An yn am y nahad y fyd agos y spirit nef. Amen. Sy'n Genesis number 5, and we'll sing 2 verses from the beginning.
Son yn ar y mefeg as yn cymal orn as y chapigil y facin, sy'n lichyd hiwn agos yn ddynaf capigil haris o gynnichyd. Tásach yn ynwyr sio ag y chogif rhan diag. Yn sy'n yn egaif yn dyn ar y goal, hwdias ar i Simon Peter. Himon fi Gionas, gyfal barog graen ac adwose o'r sy'n. Hwdiad ish, ha y hirna, ha isac at gyrtolymw. Hwder ish behich mwaen. Hwder ish yn ara yw'r himon fi Gionas yn holat nisio. Hwder ish sy'n hirna ha isac at gyrtolymw. Hwder ish behich mwcheddig. Hwder ish yn tres yw'r himon fi Gionas yn holat nisio. Ba Peter dwlich o chion gynhwder ish yn tres yw'r yn holat nisio. Agos hwder ish hiorna is anugút na húlaníchan, ha isakit gur tolamú, húd ias a ris, behich mo chédig. Go jabin ha mi grarút, nuair a bhaim ág, chryslich u hén, agus gimich u in tef y bybiondat, ach nuair a rís du ysbor, sína du amach do laman, agus chryslich i neach ele u, agus fedde u in tef nach jalat. Seo hwrde y ceolwch y cyd y gneu bas leis yn tŵgwyd glor do hir. Agus yr ia seo ra hwrde rys lieng nisio. Yn sy'n nad o fedr tjondag, chwnig yn jasgybl y bynafyn ma iasa y lientyn. Yn chi mar yn cedna y wai at hwch giasa y gyntichbar. Agus y hwrde rys y hiorna co y frahasw. Yrth o fedr yn eichyn hwrde iasa. A hiorna kit in ni in fersio. Hwyd ias rish. Mas jaar luimse antin gusn dik misje, kit sy'n hwtse. Lien use misje. Sy'n fraien ra sio ymach ymysg nym braden, nach feig in jasgybl sy'n bas. Gijau chadwyd ias rish nach feig e bas. Ach, mas ma holse antin gusn dik mi, kit sy'n hwtse. Is seo yn jasgybl ha dian y fianish of na nichin seo. Agus ysgrif na nichin seo. Agus is ac yn ew gyfel nianish fyr. Agus ha mar yn ced yn môr an dymich yn yla yr ein iasa, agus na mygat ul ysgrifte. Is ma farol ach comig yn seil hen na rach ag ysgrifel, gelorich. Amen. Jonta is in initial son pecanunie juisi soskal dias de reer join agus in herif capital geog the Gospel according to John and chapter 14. Dus je van jong schrijven in breren van een show to vrij dus goro kriest de vader op janu me hemichel het al jansi ahat riest jansi glow. Dus wat dat mis nog gaf rollive. Dus gespeeld de ene niet in de wisseltje ornes en deel en de vestig in de wisseltje. And you know I am managing. And an oyen spiritual, agus an oyen the child in spiritual, agus to the stach spiritual, agus teach spiritual, naar behel. Agus kata at the father in korokti for him lodge. Version Yuri or can we in the for him lodge. Agus hishiv as nesoshkalan. Gesumri hamata, gesumri Gyuri gymir a the voge gledeni the Great Commission. Agus yn warsin ha Lucas het op de Giloch lavert buggath the hyf a kriest het op suas i si glod. Agus ha Marcus neurut het op peace me hemichelschen mar een hete. A chan Joni tot lavert a liger hyf in de breden van ons.
Agus híisiú is a hiad chapigil de gníomhar in an abstol, gyfel sin yn y hwgar gain y hyfasarí agus críasta bhil suas i dheawsaí golóid. Agus ní hyn fat o lwgio láte mar lein agus gro críasta dógaí i dheawsaí ahaf. Agus rwyd i eim sy'n fi cain hwyl se sio, hat y gweisli críasta hyn na ffagin i fa cólaris yn y ddfad o suas i dheawsaí glóid. Ach fa trwy'r gysonor ydy ffasgad y gydawn Peter, Seamus agus Ion. Nes achos i gyhol dynig gyda sy'n sawl o'ch ymach cydydw, dochus agus graag, na tri nich sy'n, ach sy'n graag ys mwy i sio. Sfa cdias dy ffac a lag, na tiolig i'n hwgag ach jesga bila fa sy'n, y chawm agus gymig cydydw, dochus agus graag, agor. Agus misnwch gyda'r gaif ys yn byw, mas dy god suas i hawsi ahad an yn glôl. Agus an gais yn yle, gan y lwcr yn affianis, gwrwain i eddi ffon y nasari. Fan lwpyd y fer ydi an ys yn byw, fa rydw tribl o'n y diog ydichyd ys yn hyl o'n o sio, i jan lwpyd ahad. Agus yn lwpyd o'ch oedd yn lahad gair i hianyn. Os mae'n y goesli gael hen i gydawn o'n y diog, gwr o obydd agos yn digiannu ga ahad y dia an o lôl. Agus, anna fi dod ymysyn o'ch ffysach i gwr o cydydju sach an y nia, sfasyn nes i diwri ac cydydju fiag awnsyn. Nes i cydydju fiag yn awnsyn, cydydju ys yn lobydd yr aina. Ni gniafr yn yr aina. Ni tiolig i'n yw ca siachad. Agus ni hyn y gagaig dyn son y fi miorach agus ysmynach o gyd, go fi ffwysgydd yn hicsh agus yn neidyn, gan ni hyn sonhorydju y hyf spiritolwg as yn byw. Agus ma'n y hysiwyd yn dda criast o sŵs agus gyffagad, dda bianach o'n llwag agus fy gatogan y gael waf, chawm y fi bianach yn llwag in the benediction. Nes i hamor an the benedictions. There are many benedictions in the Bible. But sio ma'n y facthias dy gael eist o'ch hyn e gan y glwag fan o sio. Fe gys yw gro ta iad le ymwneud y cwni. Agus sy'n y ciolwch o cydioch gro wair jan fan o glwg dynnu. E fa giori fi cydda ti'n iawn gysbig y dyn ffali ti. Na gydyn i nichyn i fa, clyn a nichyn na'r beir, gro criast y cwmysol, yd mahon ys o chachach na'r beir. Agus yr glanag o gachwyn o irandol, o'r acwag sonhorydje, agus efolg, an y ffylwch for criast, mar ffylwan gyn chron, agus gyn smal. Agus chai a iaws i arall, agus ma'n y byd mae'r sy'n a grau nisyn sy'n gaif, hamid o lwgwlwch art y gaif. Gwlwch a art y gaif awn hyn. Si a sy'n yn art y. Chafych glod na glod gyn chriast. Agus dia, agus ysbryd nedd. Han i fain gymi yr lwch grau agus iolus had y golgachu, y sy'n le clwy manuel trowal y byrn y siwrio. Had y ffenkin o rin am asio. Had y meelchw, agus had y smanachw. Had i chingis am y smol. Had i jod y sŵr, do frig o siar yn hiwne, gach jer o gach hyn. Had y chwni hwyd i brad yn ysberichin, y fa cyddsyn an y gdiast. Chaf i dynnu lod ach dynnu cyddsyn an y gdiast. Sy'n ni eim sydd i ffyr. Chaf i sy'n an y lod, ma'n sy'n i cyddsyn an y gdiast. Agus y cyddsyn ys yn lwbyd yr aina. Agus gybenach y gachich ys mysyn, agich i mysyn, an y ffian ys mahad. Siot lestynys, y ieimys sy'n i fydiannu. En i'r cael y fan i fi na'r jesg y bydd yn oed nhw. Ffyn sy'n iadach o hian
ydyn Christus y fysyn i gydadju. Agus ha ferris dy fi gra, tach yn egys aid se, ma'n am mysio ffalopins, na ffaddig un a hagam se, na peilt un yn ymwese, chan i'r gael eis am sydd ysyn, chan i'r mig yw'r ffysig i agam yd, a cha fysid Christus, so ma ha Christus dod nawnus, sy'n bod a conto, gysbyd eich an ysdingi, sy'n mi yli, sy'n mahnus Christus, ha dod sy'n i gach i olod, chan i mahnus y fel sy'n gan un, do frifus na chwrwyd mahnus o'r gan un. Agus ha sy'n i ffalaf cyn cyntwchs na chym sy'n o spirit o'r sylwyd sy'n i ddys, fwt yn yle, ha hwlw cael a sy'n y sydd y tachod na'r beth. Ach, cthiast y ffantyn yn gyd eite, yn ie'n yw ysgwsiwri, sa gach galwg yw gach siached, cho siesfo. Ha dy gael i gael and again and again. He's never failed in any of the promises he's given us. Agus ma héid mi, agus gynúlich mi art i reif, hic mi ríist, agus gafan mi sé fan iawn si féin. Siorod fa cdiast y dol y ianw, dol gair gafa, gan iawn si héin. Fad y dol y fydd yn odysdiach, le eifnus agus glod, eith gach tyf, y iawn si balen rhi. Y iawn si yn nachi bifywyn, troal y byrn siwriog. Agus siwrwyd y fa sio, y fa ngawyswch ffeim o'r gaif, o'r dyfri y fysgrw a gyn si gaif, fa yw'n gair bastig le isgi. A chaniachad o hyn yn ysig, na margysi, a gofias yn hwyl. Sam yn alahad o sy'n gofio cwnr eif cwdio, a cha spirit nefyd o hyn, agus hadol gair bastig leis y spirit nef, y chaw agus gyffig siw gwgwman, masio ie. Rachw gyr nisio gwylwyd hôl, mae'r cydadig sy'n i mahys ge, sy'n y ffig sy'n yn gyd yn ymlion ag ar ffwysgwyd na'r ffeil. Agus wrth ar rhyw gyn ffag ar Jerusalem, nes ha Jerusalem y giolwch inheritance of peace. That's the meaning of Jerusalem, inheritance of peace. Agus císio fan o sy'n ma'n y fari lafod trwy y spirit nef y fad o hyn. Agus wrth ar rhyw nach ro ffadau gosym ag a rydjalwch rhyw ys yn hyl. Agus bwr o spirit o hyn. Gilwch ma'n y fa yw'n y lafod ys yn herif capitig gil. Y spirit nef yn hofyrstolwch ys yn dda lwy an am anamsi. Tjökis geir gaif ni hwlynigyn, sgwyddi am ein y gaif ni hwlynigyn o lafod na si raif. Agus ha spirit o gobetron y chaini. Agus ha spirit o gobetron i hynelu. Nes i cael geogri sy'n tor sy'n hwyl. Sgysbig y di gawn sy'n hwyl. Ha'n un a'ch geogri sy'n criast. Ha'n sy'n boag ffordd. Sa ti'n isa un sy'n ti'n y dyn sy'n ganyan sy'n Christ as one another. Ac ein am ysgrifennu un iawn eddro dementia. Agus hapwr o garwyr tor chwch di cheiri. Sy'n i yw'r dyn naltach ygar na sgol at y bia. Haro cael y mach aad. Sfa chol cael yn gwaith cheiri. Sfa gachyd uafas iwntoch ara. Cho iwntoch sydd arfod Van mi fik agus je de vriend die straight life agus vet aan zo wel. Shorut dulich schön te reine hafluk le chingis dan je oorschen hak de eerste haast priesel rijf agus woog voor €500. Agus in een Joshua spirit ne van zo had al een le kwak agus had al een le fianish. Agus sio tro Judea agus Samaria agus go jadach na talafin yw. Agus sio yn mission who command a shachad, go ye into all the world and preach the gospel. Agus va de feinkin on sio nich na va gwan aage.
agus nu a bheith lafart níchin bha seoris chaiod suas an a fianna se súle agus chud sgló an súle nag cdías a jalach suas a dhéansaí ahab. Sve man gymryd gysig aid, chan i siôn hwyrus mae edrych i chysig mi. O'r asydd o'n ma mechgyn i'r eist. Agus y hyd ydyn y hia. Hi hwldyn ag yna. Goi yn nasir i adjyn mas jyd creast. Agus ysdyn nasir i hanno sy'n. Eir i hwldyn i, agus y fwydydd an creast yn fosog. A chad gofydd yn iawch o, agus yn hwg ar sŵas. Agus yn oes yn ffein i'r ag yn ydyn halw cwtioch. Hi hwldyn i. Agus y fwydydd nach dachdadja. Has yn lefel yn hyd yn groeg yma gada gyori yn y biawnt yn y fydwyg jymor. Agus y gyori gymig gar i'r ffalwch ydych ydod ffog gnwys, ffog pie a dod gan hwnnw. A ha creas dy tîn hod gachu y lor gwyedd le cor bwyr. Ha nan yn tiaridje an glod. A han cor bwyr ha gofydd o'r gaif. Ha di tînis sy'n mi ffasgwr na cael sy'n mi gan horsio. Sa cor byn hiwn a cor cdachfo cho pris o'r dys yn nanen. Ha cho pris o'r dys yn nanen. Agus han hael yn y dod y cwrym ma hynny. Sy'n angen sy'n anifte cwtio. Y hefe y rwyd y fagwa lage. Fys cain am fi cloentyn i ni y fan o sio minister y fod yn y siadad o si teologi. Fys fa ys nwy ffosgyrtio. Agus siom yn y hoda. We are laying to rest one of the dear saints of God who has now entered into the saints changing them, so that when they rise again, the illness they had will have gone, the pain, the pains, the sorrows, the disabilities, all gone, because I am taking them home, perfect to glory. So, wrth a creas y dod i anna fyny, nid i hi gael eist. Agus hatol y grahi cyflwch biannu gymadse. Agus sialaf y hwmar eirog, yn nôlwch o grymys y gaif, mas dylyg y gwynod yn yn ôl. Agus y glod iontwch o fy samon. Agus y nil iontwch o fy sysofasio. Nid y fy syni, ydder dod le eifn ys edgach tyf, y iawsi balyn y rhi. Agus ha mi ffordd o fi ffaddoch byn yw'n beth yw'n i greu. Jonas ma'n ywys mi ffag ysgioch gan y maid ryn y ffein i ddolaf. Bi sy'n i ffeich gyn ffyfyn i dod hwn i hwy. Agus gyswn rydw o grau ie. Bi ffeich gyn yw'n ydych chwachwy gysyn dy siwa agus yn hech na sgari. Agus yn i hiwn yn ich yn sy'n beth o grau. There is going to be a daybreak when the shadows flee away. Ha siodol yn ddwy lage. Sa sy'n dod o ienke, glod, ie, mar ha. Agus dofri agus gyfelag enige ys ysgygrau agus ys ysbryd y ddagan yn ddiast ha dau fadr ys o grau ys yn ddwy ha dod o chwynnych o rhyw rysg. Sa'n gofod cwnd o'r hen yn glod. Sa'n dod o gan o'ch hen yn y glod. Agus sy'n ni sômrydyn a hwnnw sy'n nid y chaiol sŵas le piano. Nes mae moch o gael yn unig ytse y hyf a hyw ysbryd nef i tîn. Agus dod creas dy sŵas seg awn nid y fedd y fastig yn y iodyn seg awn y fydde seg awn y nasari. Hi sy'n sglo y tîn. Agus ffalwch oedd y chwyd edd y gynwys nid y faclias dy gariru edd y wlwch ys o'n o'r gachu. Ha cwmwr ac yn yna sio cwydioch gyfel yn corp spiritol cwmwys o'ch edrych o'r eich creast man i'r iesgybyr ysdei asari.
Goeie gaan aan de heerskade, aan de balletje wat heersko, wo heerska. Dus je, wat schöne voice nog gemaakt, en dat er jallig over wanneer je voor tosh op de deur van de naamse. Als ik hier daadje kan tosh op, je vegetarians woont. And the Skisha was in him in that they had become eating flesh and eating fish and things that were good. Machine pointing in you doing as a dietitians that we have to eat vegetables and fish and doctor in the case action the joke is having the doctor covering but machine pointing you the man was at the curious to be root fall. It was in the wonders to say how pure dietitian leave the feeling. Agus jou man o sin ni hyn i fad y gychus na mesa. Sin man o fach ysrir, fad y gawdran na hwnian, agus fad y gawdran na meadows, agus fad y gawdran na nichin na fad as y niefad. Agus fad y garan na son sin. Hasin y fad y gwrdd sin hofferus for lava. Agus na chasini tot mes na tainkalok son hulkar a hake van een hiole. Agus na de vat y country show honigat aile an hontig in fatte gath. Nis a hael je kaipach mun ruimte an jokole ga vuurskolig is kan gestikin und rupeltjef gujeel. Hesat fi mai frisch. Agus hótat muidir garli. Goshon hasive narsasif kuant jaunsin speren. Yn cwiast a chayot suas konjef hi gadash as yn nödoi as yn chonisio a falaf. Sio yn asari agus cwiast a ddod suas i jaunsi ar. Sa sy'n o na i gyn garg. Pan naddig sy'n ffata. A mi'n y bliod yma yn la an o laad hei. Agus bechor fin yn yw, y fi cwth ar dochus agus ar mynydd yn yan cdiast. Do fri agus gyffig sy'n yan. Agus oedd ar dod suas i jaws i fi cwniwch. Rysyn agus rhyw o'ch graich a ffeira. Ai grych aad ge agus y sialaf o'ch na bianach an y glod gysiwr. Grodja bianach o'ch nes miwagyn sy'n condri hele. Amen. Sian eisiau ni chylm clwyr Jane as i giorlai number 15. Number 15. Agus sian eisiau ni dar am mayedig gan yn dalan. Gan the last two verses. Gochom yn sol as i ysbryd nef man yr ein ywle, mae sio mach o ddysg y braf.